Nemu ikan ajaib. Ikan ajaib? Iya, dia bisa bahasa manusia. Kek, kalau emang beneran tuh ikan bisa ngabulin permintaan kita, kenapa kagak minta rumah kaya, hujan emas, berlian, mane-mane, ha? Oh. Pagi yang cerah, kenapa mulut lo manyun aja, ha? Kagak usah basa-basi lo. Kalau lo mau ngambil telur angsa gue, ambil aja. Dia nih, ayo mau ngambil. Misi. Semangka emas. Nyak, beh. Asal kakek tahu ya, aku adalah ikan ajaib. Kalau kakek melepaskan aku kembali ke sungai, aku akan mengabulkan semua yang kakek inginkan. Gimana? Ayo kagak bakal minta apa-apa. Iya, ayo lepasin. Ayo kagak mau makan ikan ajaib. Ntar kalau ayo makan, lu hidup di perut ayo. Ntar ngobrol sama cacing. Kagak deh, kagak. Ayo lepasin aja. Terima kasih, Kek. Kakek memang baik banget. Sebagai imbalannya, jika kakek membutuhkan sesuatu, datanglah ke sini dan panggillah aku. Aku akan datang dan membantu kakek. Selamat tinggal, Kek. Ayah harus kasih tahu nenek nih kalau ayah ketemu ikan ajaib. Cakep. Nek, nenek. Aduh, ada apaan sih, Kek? Nek, nek. Tadi kakek nemu ikan ajaib. Ikan ajaib? Iya, dia bisa bahasa manusia. Kek, kalau emang beneran tuh ikan bisa ngabulin permintaan kita, kenapa kagak minta rumah kaya, hujan emas, berlian, mane-mane, ha? Ya elah, rumah begini mah cukup buat kita bertiga doang. Lu, gue, sama cucu kita si Meme. Meme mana? Tuh di dalam lagi geragotin tulang ikan yang kemarin. Masih bersyukur, Nek, kita udah dikasih ikan, dikasih rumah begini walaupun kecil. Bersyukur dari mana? Rumah kecil iya, tapi bocor di mane-mane, ngerti nggak? Ah, no, lihat no, rumahnya juragan kain, gede, gedong. Tibang jualan kain dia. Ya udah, ntar gue jualan kain juga. Kain apa? Kain kapan? Serem dong. Sekarang lu cari tuh ikan sampai ketemu kalau emang dia bisa ngabulin permintaan gitu. Atau enggak, gue nyari nih. Ya, cari ah. Masak nih, gue goreng nih. Cari aja sono, danau seluas gitu mana ketemu satu ikan. Yaudah, lu yang cari dong. Kenapa? Yaudah nih, lu goreng nih ikan, tapi pisahin ya gorengnya. Kalau satuin takut ngobrol. Bener-bener lu. Kenapa lu mangap aja lu kayak gunting kuku? Ikan ajaib! Ikan ajaib! Datanglah! Ikan ajaib! Istri ayah marah, soalnya keluarga ayah nggak punya makanan. Terus ayah punya cucu yang masih kecil. Tolong sediakan kakek makanan ikan ajaib. Iya, Kek. Pulanglah, Kek. Saat kakek pulang nanti, di rumah kakek sudah akan ada banyak makanan yang enak-enak. Makasih ikan ajaib. Ada apa lagi, Kek? Kenapa kakek masih tampak sedih? Istri ayah kagak bahagia, tinggal di gubuk kecil, terus bocor. Dia minta rumah yang bagus. Tidak masalah, Kek. Pulanglah ke rumah sekarang. Rumah yang baru telah menanti kakek. Iya. Terima kasih ya, ikan ajaib. Iya. Nek, nenek. Wih, di rumah beneran jadi bagus lagi. Udah kagak gubuk reot, kagak bocor. Nek. Aduh, apaan sih ah? Ya, apaan nih rumah? Bagus begini jadinya. Ya, apaan sih? Biasa aja. Biasa, muka lu biasa. Hah? Ayo ah, cepetan buruan, Bang ah. Ayo buruan. Ah, ini udah kagak sabar nih ngelihat angsa betelur emas 2. Hah, jadi kaya deh gitu. Ayo cepetan. Males-malesan sih ah. Nyawa ayah belum kumpul. Rambut ayah aja masih kayak muka lu berantakan. Ah. Selamat pagi, cantik, manja. Apa kabar nih hari? Pagi yang cerah, kenapa mulut lo manyun aja? Kagak usah basa-basi lo. Kalau lo mau ngambil telur angsa gue, ambil aja. Dia nih ayah mau ngambil. Misi, kosoran aja. Taruh mana nih ambil lo? Gimana lagi nih satu nih, hah? Jangan diumpetin nih. Wow, beneran telur emas 2. Jadi ini kita shopping. Otak. Gerobak lu tuh kayak mall, isinya shopping mulu. Eh, mau nitip gak nih? Gua mau ke mall. Gua mau beli legging. Legging. Emang gue mama kompleks senam mau legging? Lipstick ada yang baru loh. Bagus lagi warnanya. Mau nggak? Mau gue pakai di mana tuh lipstick? Bleber dong mulut gue kalau pakai lipstick. Iya, ah, bercanda. Ya udah, ini ayo mau shopping. Eh, permintaan gue cuma satu. Jauh-jauh dari sini, gue enak liat muka lu berdua. Eh, kalau lu nyolot mulu ame gue, lu tahu lagu Potong Bebek Angsa? Hah? Oh, lagu pembunuhan bangsa gue itu. Itu lagu bakal terjadi ame lo kalau lu nyolot mulu ame gue. Potong bebek angsa, masak di kuali. Mau lo? Bunuh aja udah. Ntar gue kagak bertelur lagi dah. Bleh. Jangan, baperan lu ah. Sensitif banget nyari. Udah ngomong sama temennya. Udah. Udah kalau udah ayo ah. Ayo mau mandi. Biar shoppingnya bisa rapi, bisa ganteng. Nih, udah. Dah. Deh, puas-puasin deh lu sono. Nggak lirik-lirik aja lo. Demen lo. Ngomong dalam hati aja masih kedengeran sama dia. Masih aja ngomong. Nya, Be, kita di mana sih? Bisa. Wow. Indah banget. Eh, lihat deh pohon itu. Gede. Hah? Kirain kenapa? Dari sesuatu yang memukau gitu. Wah, bang, andai aja kita punya tanah segede gini ya bang. Udah ayo bikin kontrakan. Iya. Tuh ada buah semangka emas ya? Hah? Kelihatan dari sini bang. Ayo coba. Ayo bisa. Ayo, semangka emas. Wah, iya bener semangka emas. Hah? Beneran bang? Ih. Wow, daunnya berkilau. Iya, amazing. Wah, kita bisa kaya. Nya. Nya. Be. Di belakang kali ya. Be. Hah? Apaan tuh? Semangka emas. Nya, Be. Eh, Nisa. Dibangun tidur siang. Tadi Nya sama Babe keluar bentar. Nya, Be. Lihat tuh. Apaan tuh? Semangka? Emas nih. Iya, ini semangka emas nih. Bawa, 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 kita pulang. Semangka emas. Kita bawa. Bener kata burung. Cepet. Ayo, Bang. Aduh, sabar. Cepetan. Aduh, kagak sabar ngeliat isinya apaan. Ini ambil pisau ih, buru. Ayo, udah bentar, bentar, bentar. Cepet. Ye. Lama ih. Eh, baru masuk. Oh iya. Ini dia nih, pisaunya. Cepetan, cepetan. Tumpul ya, Nyak? Aku balik. Oh iya, maaf. Senengnya. Ah, apaan tuh? Ini kagak salah lihat, Bang. Perhiasan emas. Ini kayak cerita dongeng apaan ya? Ada emas dalam semangka tuh kayak bawang putih bawang goreng. Bawang merah bawang putih. Bawang goreng yang bikin nasi uduk. Ya ampun, rezeki ada aja ya caranya, kagak disangka. Nya, ayo bisa daftar sekolah dong. Hah, jangankan daftar sekolah, kita bikin sekolah lagi juga bisa. Ini kita bisa beli baju yang bagus, kita bisa beli rumah yang baru, kapal, pesawat, wah. Jangan boros, kita harus hemat, kita harus bikin usaha. Kalau rumah begini mah kita juga masih nyaman. Ini malon ya? Oh, semangka. Engkong, Nisa, sama Bima, kalau mau ngambil apa aja, ambil aja. Hah? Yang bohong? Yang benar. Oh, iya. Rumput boleh nggak? Ya kagak boleh lah, ada-ada aja Engkong. Aja. Tapi semuanya boleh? Boleh, asal aja mampu bayar tapi. Oh, iya. Ini siapa yang jual mobil di sini? Engkong, masa beli mobil di pasar tradisional? Harusnya? Di warteg, Kong. Ini mau beli mobil apa bakwan? Makanya bang, kalau dapat rezeki itu bagi-bagi sama orang, apalagi orang yang membutuhkan. Biar rezekinya tuh berkah. Kalau soal itu mah kagak usah diajarin. Abang sama empok udah sisihin buat anak yatim sama kaum duafa. Kita kan pernah jadi orang susah. Jadi kalau ada rezeki kudu dibagi-bagi. Jadi kalau kita susah lagi, banyak orang yang mau bantuin keluarga kita.